Tenaga medis nang bertugas menangani pasien terpapar wabah virus corona akan ditampung di tiga hotel di Banjarmasin, yaitu Fab Hotel wan Jelita Hotel di Jalan A. Yani Pal 2 Banjarmasin Tengah, nang tepatnya bersampingan dengan RSUD Ulin Banjarmasin. Sedangkan Hotel Pesona berada di Jalan Brigjen Hasan Basri Banjarmasin Utara untuk tenaga medis nang bertugas di RSUD Ansari Saleh Banjarmasin. Tenaga medis nang bertugas menangani pasien terpapar wabah virus corona akan ditampung di tiga hotel di Banjarmasin, yaitu Fab Hotel wan Jelita Hotel di Jalan Ahmad Yani Pal 2 Banjarmasin Tengah, nang tepatnya bersampingan dengan RSUD Ulin Banjarmasin. Sedangkan Hotel Pesona berada di Jalan Brigjen Hasan Basri Banjarmasin Utara untuk tenaga medis nang bertugas di RSUD Ansari Saleh Banjarmasin. Penempatan tenaga medis di hotel ini selain memudahkan untuk beristirahat jua untuk mendekatkan mereka ke rumah sakit, karena tim medis ini merupakan pejuang di garda terdepan dalam melawan penyebaran virus corona. General Manager Fab Hotel Banjarmasin, Devi Antonius Malo, wayah ditakoni Prima TV tengah hari Senin 20 April 2020, mengakui bila Fab Hotel sejak 12 April 2020 sudah dijadikan tempat penginapnya bubuhan tenaga medis nang menangani pasien virus corona, terutama mereka nang bertugas di RSUD Ulin Banjarmasin. Menurut Devi Antonius Malo, ada sekitar 100 kamar tidur nang telah disiapkan nang masing-masing hanya ditempati satu urang. Pembersihan kamar pun dilakukan sesuai dengan standar nang melaku, yaitu menggunakan kaos tangan, memakai masker wan pelindung, serta menggunakan baju pelindung atau APD lengkap. Tujuannya untuk memberikan rasa aman wan nyaman bagi tenaga medis nang menginap maupun petugas hotel. Devi Antonius Malo memadahkan, untuk sementara Fab Hotel kada lagi menerima tamu umum untuk menginap, namun hanya dikhususkan bagi tenaga medis untuk beristirahat. Petugas kami memang dipersiapkan untuk menggunakan alat pelindung diri, yang mana itu dilakukan setiap mereka membersihkan kamar yang kita lakukan setiap dua kali dalam seminggu. Jadi setiap Senin dan hari Kamis, jadi mereka melakukan pembersihan kamar seperti itu, dan para tamu juga kita minta pada saat kamar ini dibersihkan untuk berada di luar kamar sehingga petugas kami dapat membersihkan kamar dengan baik. Jadi kalau untuk teman-teman tenaga medis memang ini kita anggap sebagai keluarga baru kami, jadi kami juga tetap menghimbau untuk menjaga kesehatannya karena di sini pun kami mempunyai beberapa prosedur-prosedur yang harus dijalankan seperti mencuci tangan terlebih dahulu sebelum masuk ke hotel, terus memasuki pintu disinfektan yang sudah kami sediakan, dan memang kita cek suhu tubuhnya supaya memang semua teman-teman tenaga medis yang masuk sudah mengikuti standar-standar kesehatan yang kami terapkan di sini. Devi Antonius Malo menyatakan sebelumnya manajemen Fab Hotel sempat dua kali menolak permintaan dari Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan wan RSUD Ulin Banjarmasin ini untuk dijadikan tempat menginap tenaga medis. Setelah siap standar operasional prosedurnya, pihak manajemen pun mempersilahkannya demi membantu upaya pemerintah dalam menangani pandemi virus corona di Kalimantan Selatan.